Top 10 des auteurs africains, je vais les classer donc de 10 à 1 en nommant une citation à chaque fois par auteur. Le premier n'est pas forcément écrivain. Numéro 10, Oyono. L'eau ne remonte pas à sa source. Numéro 9, Maria Maba. On ne peut rien contre l'amour, celui qui lutte contre l'amour est semblable à celui qui veut assécher la mer. 8, Soyinka. Le père le plus sévère se déride lorsque l'enfant se repent. Numéro 7, Mabankou. Si vous voyez un sourd courir, mes petits, ne vous posez pas de questions. Suivez-le car il n'a pas entendu le danger, il l'a vu. Numéro 6, Adichie. Alors là, la citation, elle est dingue, j'adore. Je sais pas si je vais être strike par TikTok avec ça. Le plus gros problème dans ce pays, ce n'est pas la corruption. C'est qu'il y a quantité de gens qualifiés qui ne sont pas où ils devraient être. Parce qu'ils refusent de lécher le cul de qui que ce soit, ou qu'ils ne savent pas quel cul lécher, ou encore qu'ils ne savent pas lécher un cul. J'ai eu la chance de lécher le cul qu'il faut. Franchement, je suis total fan, c'est ce genre d'écriture que je trouve qui a le plus de saveur. Numéro 5, Ben Okri. Il se dit, si on peut être surpris par sa propre œuvre, alors on a commencé quelque chose qui en vaut la peine. Numéro 4, Cheikh Anta Diop. Le poison culturel savamment inoculé dès la plus tendre enfance est devenu partie intégrante de notre substance et se manifeste dans tous nos jugements. Allez, le top 3, je pense que je vais me faire détruire là en le mettant que 3e. Chinois Achebe. Tant que les lions n'auront pas leur propre historien, l'histoire de la chasse glorifiera toujours le chasseur. Ça fait écho à la phrase les vainqueurs racontent l'histoire. Putain merde, j'ai oublié. Numéro 2, Léopold Sédar Senghor. Nous n'héritons pas de la terre de nos parents, nous l'empruntons à nos enfants. Numéro 1, j'ai cherché, on ne considère pas comme un écrivain, mais je voulais absolument placer numéro 1. Numéro 1, Thomas Sankara. L'esclave qui n'est pas capable d'assumer sa révolte ne mérite pas que l'on s'apitoie sur son sort. Cet esclave répondra seul de son malheur s'il se fait des illusions sur la condescendance suspecte d'un maître qui prétend l'affranchir. Seule la lutte libère. Voilà, puis c'est comme d'hab, hein, si vous avez des auteurs africains à recommander, écrivez-le en commentaire. J'avoue, j'ai un petit faible pour les contes africains et notamment ceux qui ont des crocodiles.